shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni November shata 18 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata Guptung ta 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hpe madat la nga ga. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 19, kaji 1 kaw na 10. Yesu gaw Yerihu mare de shang nna, dai mare hku ga lai sa wa nga ai. Dai mare e Zahke-u ngu ai kang hta agyi langai mi nga ai. Dai wa gaw sut su ai wa mung rai nga ai. Yesu gaw kadai wa re ai hpe shi mu mayu nna, shi grai hkan chyan yu ai. Rai timung, masha wunawng chyat nga ai hte, shi gaw hkum nem kadun ai masha rai nga ai majaw, n mu lu wu ai. Dai rai nna, shi hpe mu lu hkra, shawng lam de kagat sa nna, lakum hpun hta lung dung nga ai. Yesu gaw dai lam hku lai sa wa nga ai. Yesu dai shara de du jang, dap mada yu nna tsun ai gaw, "Zahke-u e, alawan yu wa rit, dai ni ngai na a nta e manam na nngai," ngu wu ai. Shaloi shi alawan yu wa nna, kabu gara ai hte Yesu hpe hkap hkalum la wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu hpe mu mayu ai Zahke-u a lam hpe na chye lu ga ai. Dai ni anhte masin salum, san tsawm hkrak ai marai lahkawng a lam hti la lu ga ai. Langai gaw Elizabet hte Zahke-u yan rai nga ai. Shaning law law n tara ai hku nna, ahkun hkang se hta nna, kanbau bungli galaw nga ai Zahke-u gaw, hpang jahtum e shi a myit kraw hta Madu Yesu hpe mu mayu ai myit katu wa nna, Yesu hpe hkan tam wa ai re. Shing rai shi gaw Madu Yesu hpe mu lu na matu, masha wunawng kaba hpe tawt lai ai hpun langai mi a ntsa de lung mat wa ai re. Ndai lam gaw shi Madu Yesu hte bai hku hkau matut mahkai mayu ai, shi a jet ai ra sharawng ai myit nan rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw Zahke-u hpe e, shi a nta kaw manam na ngu nna hkye hkrang la ai lam gaw, dai ni ndai nta kaw du taw nga sai ngu tsun ai mung rai nga ai. Zahke-u gaw shi a prat hkrun lam de e Karai Kasang hpe bai hkalum shaga la ai hte, shinggyim masha atai sa la sai Karai Kasang gaw kabu gara ai hte shi a nta de shang wa ai. Madu Yesu mung Zahke-u hpe kabu gara hkap tau la let e, ahkun hkang se hta ai prat kaw nna, dingman dinghpring ai prat asak hta bai hkawm sa shangun nu ai. Zahke-u hpe mung myit masin kabu gara tsawm htap ai, tsawra myit a asak prat hkrun lam hta hkawm sa chye hkra, shading sharai ya nu ai rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau jingban yawng, nawku hpung a labau lam ni hpe tsun ginlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta e gaw, san pra ai hkalum ban a lam hpe tsun ginlen ya na nngai. Anhte a Myitkyina Shadaw Ginwang hta e, kalum ban jau mama ni hku nna shawng nnan makam masham nli hpe e wa gat hkai ya ai rai nga ga ai. Shing rai, kalum ban jau mama ni yawng a chyeju a majaw, dai ni anhte a makam masham nli tum gaw, dai ni du hkra tut pru kaba maten zinghka wa ai rai nga ai. Du na ra ai November shata 23 ya shani gaw, san pra ai kalum ban hpe alak mi myit dum shakawn shagrau ai poi nhtoi hku na, Myitkyina Shadaw Ginwang ting na, shata hti laika hta e masat da ya ai hte maren, san kalum ban a shakut shaja wa ai, kasi la mai ai, wenyi hkinhtawng makam masham ni hpe bai kasi la lu na matu gam garan ya mayu nngai. San kalum ban gaw, Ireland mung sinna Leinster e arawng aya lu ai htinggaw kaw nna shangai chyinghkai kaba wa ai shabrang ma langai mi mung rai nga ai. Kaji nga ai ten kaw nna Karai Kasang ra sharawng ai lam sha hkan sa shakut lai wa sai. Columban a kanu gaw shi hpe shangai maw na shaloi, yupmang langai mi mu ai. Dai gaw, shi a sinda kaw na grai htoi karim ai nhtoi langai mi htoi pru wa ai, dai zawn re yupmang hpe mu ai re. Dai yupmang htingbu manang ni hpe tsun dan ai shaloi, shanhte gaw shangai wa na kasha gaw masha law law a matu makam masham nhtoi jaw ya ai wa rai na re ngu shi a yupmang hpe htai ya ma ai. Columban mung kaba wa ai shaloi, Karai Kasang a mungga hkaw hkawm mayu ai majaw, buga hte kanu kawa ni hpe kau da na myit dawdan sanu ai. Columban a kanu gaw shi hpe Seikham tawra jawng de n sa na matu, chyinghka lam e kaleng pat shingdang nu ai. Shi mahtang kanu hpe shingkawt da nna, Lough Amy ngu ai shara na Seikham tawra jawng ningbaw wa Sinel a lata hta sharin hkam la ai. Sinel gaw Columban hpe ga shaka dingsa na Shakawn Kungdawn laika hpe lachyum htai ka shangun wu ai. Rai tim, Columban gaw lam galu hkawm sa nna hkaw tsun ai hpe shi grau sharawng nga ai. Karai Kasang Abraham hpe shaga ai nsen, na a mungdan buga de nwa a nta kaw na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na lamu ga de rawt sa wa su, ngu ai hpe shi a na hta n sim n sa ngoi gara nga ai. Dai rai, shi a asak 25 ning hta jau tai wa sai. Shi a chyoi pra ai ngasat ngasa lam ni a majaw, kaga manang ni mung shi zawn hkan shatup na myit sharawng wa ma ai. Columban asak 30 ning hta manang tawra 12 hte rau Great Britain hpe lai di nna, Gaul ngu ai Francis hte Belgium mung de sa wa sai. Shi gaw Ireland mung hte mungdan shara shagu hkawm sa nhtawm, Madu a kabu gara shiga hkaw tsun dan let, shagrit shanem ai lam hte tsawra ai lam hpe kasi kaja hte madun sharin nga ai. Shi a manang ni mung shi hte rau hkan nang karum ma ai. Shanhte kaw na langai ngai shut shai ai de yawng wa jang, kaga ni yawng rau kalang ta sha jawm htim nna, shawang tsawra myit hte shadum sharai ya, jaw ai lam hte sari sadang nga ai de bai woi wa da mu ai. Rai tim, shanhte a n-gup kaw na kajet kajau, kasheng kareng nga ai ga hkaw mi mung n tsun ma ai. Rung rai ni hpe mung jawm lang ma ai. Aten malawng maga asim sha nga ra ma ai. Dai gaw Karai Kasang hte myit sumru matut mahkai lu na matu hte, shinglet hte tawt lai ai mara ni hpe koi yen kau lu na matu rai nga ai. Columban tsun yu ai, masha ngu ai gaw shada shahta apak ai, kaga masha ni a lam shatan nhkan dawdan kau ai lam ni hpe kaga lam ni hta grau nna sharawng nga ai. Dai majaw, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka chye ai shinglet n lu ai wa gaw asim sha nga ang ai. Shing n rai yang, lama ma hpe tsun dat ai shaloi, ngwipyaw simsa ai hpe jaw ya ai ga rai ra ai. Columban gaw tara shadik jawng ni law law hpaw da sai hta n-ga, matsan masha ni mai kaja ai hte galaw lu galaw sha na matu, karum shingtau ya sai. Ireland mung na hkawhkam wa n hkru n kaja ai bungli galaw sai lam hpe aja awa tsun sharin ya sai majaw, hkawhkam wa masin pawt nna, Ireland mung kaw nna Scotland mung de shi sa hprawng nga ra sai. Dai mung a dinda maga na masha ni gaw makam masham lu la nga masai rai tim, dingdung maga na masha ni gaw gawk ngu sumla ni hpe nawku daw jau nga ma ai. Dai majaw, San Columban n sim n sa Karai Kasang a mungga sharin hkaw tsun nga yang, ruyak dam jau lam amyu myu hkrum nga ai. Shi shakut shaja ai a marang e, Karai Kasang hpe kamsham ai masha law htam wa sai. San Columban hte shi a manaw manang ni marai 12 gaw, Luna ngu ai shara hta ginjaw kaba shatai nna, dai shara hta nawku jawng kaba gap da ma ai. Luna gaw shaning law law du hkra, san pra ai masha ni hpe lup makoi ai shara tai wa sai. Scotland hkawhkam ni si ai shaloi mung, dai shara de moi mang sa lup makoi mayang ma ai. San Columban gaw shi a aprat nga sat nga sa ai hta myit grai lawan ai hte myit masan masa lam kaja ai, myit galu kaba rawng ai wa mung rai nga ai. Dai rai nna, Karai Kasang a chyeju hte grit nem si mani ai sari rawng ai jau tai wa sai. Shi gaw matsan mayan rayak jam jau hkrum nga ai ni hpe tsawra matsan dum chye ai wa mung rai nga ai. Shi a ahkying aten hpe atsawm sha asung jashawn nna, laili laika hti ai hte hkaw tsun sharin shaga ai akyu hpyi shakut ai lam galaw nga ai. Shi gaw kungzet hpaji rawng ai wa re majaw, masha ni karum hpyi shagu hpaji jaw karum ya nga ai. San Columban gaw shi a mungdan rai nga ai Ireland mung hpe grai tsawra nga ai. Rai timung, shi a mungdan de bai n nhtang wa ai sha, Scotland mung hte kaga shara hkan e makam masham maden jat wa hkra shakut wa sai. San Columban gaw 615 ning November shata 21 ya shani asak 72 ning hta Bubiyuna tawra jawng e si mat wa sai. Shi si ai hpang shi a n rut n ra ni hpe Ireland mung de la wa nna, Leicester shara kaw lup makoi da ma ai. Shing rai, San Columban a poi nhtoi hpe November shata 23 ya shani masat da sai rai nga ai. Dai re majaw, Myitkyina Sara Daw Ginwang ting hta mung, November shata 23 ya shani gaw, San Columban hpe alak mi hkungga shagrau ai poi nhtoi hpe dai ni du hkra galaw nga ai rai nga ai. San pra ai San Columban e, anhte Jinghpaw mungdaw ting hpe alwan sha ngwipyaw simsa wa lu na, chyeju hpyi karum ya rit law, ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Palana jau ginwang Palana 1, San Marku lawk kaw shanu nga ai, Victoria Lasang Tawng Ra gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn dat lu nngai. Ngai mu mada ai lam hpe kachyi mi tsun shadum mayu nngai. Yawng hpe tsun mayu ai gaw n rai nngai. Anhte Jinghpaw myu sha ni nkau law malawng ngu na, ngai kaw na tinang hkumhkrang hpe gaw grai shakya chye ga ai hte maren, tinang na yup ra hpun nba nga shara hpe mala shala, shanam shagram, shaning hku nna ngu na daram, nba n hkrut, dingye n chye ye jasan ai hpe mu mada ai. Nkau mi nga yang, nhku dadap hkan du hkra kabye dat na shara pyi n nga hkra maza ai ni hpe mu mada lu nngai. Ya du hkra myi nhpaw na n nang ai ga rai kun, hpa majaw rai kun, tinang gaw pa ga kaw nga sai, mung na sai, manaw manang ni a kaja ai kasi ni mung la ga, tinang a kashu kasha ni hpe chye sharin ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumpan gaw, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju shakawn nngai. Lai wa sai ten hkum n pyaw mat ai majaw, laika n lu ka bang ai, rai timung, RVA hpe n hprai sha shani shagu hkap madat nga ai, laika hpe shakut ka bang nga ai manang ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Assumpta laika nau n chye ga ai rai timung, htuk manu hkra shapoi yang nga ai RVA lit hkam wa jau mama magam gun ni yawng hpe grai chyeju dum dat lu nngai. Bai nna, katsi majan namhpam lusha hpe pyaw daw kadaw nna, jam jau hkrum sha nga ai kanu kawa myit su ni yawng lawan myit malai lu nna, tsawm htap ai prat de jaw kaja ai hte gawde sa wa lu nna, sak hkrung hkawm sa lu mu ga, Madu a nta masha ni, mare buga, nawku hpung hpe tsawra chye ai ni byin tai wa lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Munggu jau aseng, Hpawng Seng Urawng, Manping mare hta shanu nga ai, Jan Mata, Hpaugyi Banhtoi gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. N nga masai chyinghkai wa, Gregory Hpaugyi La-awng, Petru Hpaugyi La-yawng, Teresa, Masan ni a wenyi Karai Kasang a ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa ningngai nga u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Brang Kadung jau aseng Dinghkung kaw shanu nga nna, ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn, lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, anhte shinggyim masha ni a lam ten gaw lai she lai, shaning gaw galai she galai, shinggyim masha ni a myit masin gaw n galai shai, maw lu maw sha na myit sha rawng, shada pawn ba sharawt na myit gaw n rawng, dip up sai chyup ai hkrai zawn re ai myit masa kyang lailen ni naw rawng nga ga ai. Nang ngai yawng myit lawan malai nna, mai kaja ai lam hta hkawm sa lu hkra shakut ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi layang jang ai mahkawn dai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Dingsing Jau aseng kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Lungchawn kaw du nga ai Rita N Htura kaw nna, ya ten shawng lam hta shakut shaja nga ai myu tsaw brang ni yawng, Karai Kasang bausin makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let, myit mang ai lam ni hta awng dang lu mu ga ngu, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau aseng deng 105 kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du nga ai Maria Yeng Myaw kaw nna, myit dum nga ai shawng de Muse Jau aseng kaw nga nna, ya mungbaw pa kaw shanu nga ai aji yam dum tam sha ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sai magam bungli ni yawng, Wa Karai Kasang a shaman chyeju hte awng dang lu mu ga, ma yan nau ni mung, myit su myit kawp ai kasha ni byin tai wa lu mu ga, ngai kanau du nga ai shara kaw nna myit dum let kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmauk Jau ginwang, Goi Kahtawng kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawkja kaw nna, kaji ten rau sha gup hkau lai wa sai, myit dum nga ai manang ni rai nga ai, Nding Hkawn Nu, Jangma Hkawn Nan, Lazum Tu Mai, Maran Roi Nu ni yawng, tinang du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja let, myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Palana 1 kaw shanu nga ai Victoria Lasang Tawng Ra kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, 1993 ning kaw nna, 2000 ning du hkra, rau sha amyu hte mungdan na matu, magam gun gup hkau lai wa sai, myit su salang manaw manang ni hte, ya ten majan pa hta jam jau jam hkau let, shawng lam hta shakut shaja nga ai, myu tsaw hpyen la hpyen num ni a ntsa, Karai Kasang bausin makawp maga karum ya ai shaman chyeju hte, shim lum ai, ngwipyaw hkam kaja ai, padang dip awng dang lu nna, ba hkoi madat hkam la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Victoria Lasang Tawng Ra, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9445154777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi ana she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.